menyambut secara adat tradisional daerah Sumatera Barat, yang mana akan disuguhkan siriah langkok dalam carado. Harum baunyo si bungo rampai, hiasan sangguah bidodari, jauah bajalan kini lah sampai, calon marapulai lah tibo di tampek nangko kini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Calon marapulai sambah kami puhunkan. Sungguah pun calon marapulai sajo nan kami sambah. Tapi lah sarapek papeknyo sagalo alek nan datang, jamuan nan lah tibo. Tampek kami mahantakan sambah, malewatkan salam. Iyo juo bak kecek urang, sagagah iko malah ladang, lalang sahalai tak basuo. Sagagah iko urang nan datang, gamanglah kami nan manarimo. Putiah kapeh dapek buli, putiah hati bakaadaan. Bakeh calon marapulai nan alah datang, kami hadokkan siriah langkok dalam carano, carano tahalai ko ka tagah. Paniliak eriang nan jo gendiang, panjapuik rang gadang tibo. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan, sadah sacupuah mintak dibalik, gambia sabuah mintak dipipi, sinan ka tando putiah hati. Rang siak di Koto Lalai, hiliakan aia ka muaro. Kok banyak bana siriah di balai, saketek dalam carano, rela jo maaf kami pinta. Cubadak di tangah labang, dijuluak jo kayu jati. Usah lamo tagak di halaman, iko cibuak basuahlah kaki. Bismillah mulo disabuik, alhamdulillah panyudahi. Jo bareh kunyik kami manyambuik, tandonyo sanang di dalam hati. Selamat datang kami ucapkan kepada calon marapulai beserta rombongan keluarga. Selanjutnya kami silakan mama dan papa dari Priti untuk menyalami calon minantu dan juga calon bisan ke depan. Kami silakan. Tahan, tahan musik, Bapak. Baa nan kini nangko, hadok kapado calon marapulai nan alah datang, naknyo sanang di dalam hati, naknyo sajuak di kiro-kiro, ayunlah langkah, baoklah masuak, pintu alah kami bukak leba. Bak sanang hati kami mananti, sakian sambah dari kami. Melangkahlah menuju di mana tempat upacara ijab dan kabul akan dilangsungkan. Kami silahkan.